Yeah. Many men today, they don't know how to sasako their wife. If you want to get something from your wife, whether it be it money, whether it be it anything at all you want to get from your wife, how do you sasako her? How do you convince her? You understand? Many people, you might not understand that English, but just take it the way it is. Sasako is the English. Do you understand? So let me ask this man, Oga, how he take dey fit dey penetrate him wife? How he dey fit dey take dey collect something, whether money o, whether gift o, whether message o, anything. How he go take dey sasako him wife? Make I ask am. Oga sir, good afternoon, sir. Afternoon, my Well done, sir. How is everything, sir? Dey fine. How is work today, sir? Dey fine, dey fine. Well done, sir. Yeah. Oga, abeg, I wan ask you one question. E get one question wey dey bother me for a very long time. I dey think sometimes if I just sit down, I just dey ponder on that word. I just say, how men suppose take dey sasako their wife, collect things from their wife, be it money o, be it anything. It could even be pleasure. You understand how they take dey sasako? Because we want to talk to married men. Some men dey very harsh on their wife. If they wan collect anything, e go be like say na fight. But e suppose be like that? Oga, abeg throw light put for the matter. My pikin. Yes, sir. Good afternoon. Well done, sir. The question wey you ask me is a very good question. Yes, sir. Because men of nowadays, they don't know how to sasako their wife. They don't know how to bring their wife near. Yes. Like we the old men, we the old men. If you, I say old men, you know the old men when I dey talk. Yes, sir. We know how to sasako our wife. If we want to everything, Yes. how we dey take do them, we dey sasako them. Like me when I stay with you so, Yes. dey talk to you so. If I wan sasako my wife, Good. at least I know how I go take pet am. Oh yeah. I go buy malt for am. Give her. As I dey come from work, I go buy malt, Yeah. go buy chicken. Yeah. I put wrap am. They go prepare am for me. Yes. As I just reach house gba, Give her. I go drop am for am. Give her. E go baff. Yeah. I go try. Even that very day, if I tell am say na me she go baff for the same bathroom, she go gree. Come on. Because he know say the thing wey I bring today na the one wey im mind go take Dey. sweet be that. Hotel. You know understand so? Hotel. After we do all those one finish, I give am wetin I buy for am. Yes. Na she go even put am for table, me and him go Go eat am. Go eat am together. Good. And e no be me go tell am wetin me need. Oh, yeah. You know understand so? Oh, sir. After we go where we dey, you know, Yeah. You yourself, you understand now. No be wetin I go talk for public. No be lie, no be lie. I no go even knack am. Oh. Before you go, sasako go just start. Allah, Allah. You understand? Fight no go fit solve this thing. No, Na to just know wetin your wife like. Like. If na food, if na cloth, Yes, if na anything wey your wife like, wey go fit submit under your authority, give it to her. Give am. Let those who have ears, let them hear these sayings. God bless you.